Tiprasa kami amchairogo sikok akarma bangrwk bangrwk. Babaisa drugs hai hamya manwi bai siklarok kubulmani bagwino amo hai paitwmung sitra twrwk twrwk bangrwrwk Tiprasa kami amchairogo. Keboni rubber, keboni nangmani manwi khwnwi khokjakmani patimungrok sal brum brumno koktwma kasama hai Burjung Nogor thana bising khopjak Audal kami ganani Bogabasa amchaio khoroksani boundary khajak tin kwmamani koktwma kasai phai phirokha chini koktwmao. Patimungno twiwi sana thangtani nokphang Subendu Debbarma sakha, Burjung Nogor amchaini Bogabasao derkani hai ha painarakmani yagulo bini paijak ha kitingwino tin bai boundary khairimani bisi kaisa swkang. Phiya thangnai horsani horono boundary khajak wngya phano 15 ban hai tin kwmai thango. Yang sangrong salo Subendu Debbarma bini paijak thaino naina thangkha hwnkhe khaksa phasingni tin kwrwi nugwi amang chao. Yang aswk kwbangma tin khokjakmani ulkogo drugs chanairokni ya soi soi sikoknino yak tongna hwnwi khakamani kokbo sakha Subendu Debbarma. Yagulo Burjung Nogor thanao koktwma rohorkha hwnkhe police patimung thaio phaiwi cherwi naio. Yang patimungno twi Burjung Nogor thana majrabo kaisa naharkha. Phiya soi soi sikok sabo drugs chanairok de, hai khe ba soi soi sikokrokno wngna amo tabuk jorao no sai mannai. Bureau Report, Koktwma Express. Gothona wngma khai, bwswk 21 tarik, mane Sunday o samung khairimani. Sunday o samung khairimani ang kamio thangna nango hinwi thangwi samung off khai kwlang kha 2 din ni bagwi. 2 din ni bisingo Monday ba Tuesday ba miya ba Sombar ni horono ba hor digoro khokjak kha mo. Tam khokjak? Mane tin khokjak kha, pura 15 ban khokjak kha ani. Kai 15 ban khokjak kha, kai tabuk to FIR khai rikha. Tabuk police rok chaitugwi tongo. Omo mane tin boundary ma khe bwswk area romwi boundary mani? Nini nijini jaga? Nijini jaga, nijini jaga no derkani oro ang farm house khainani hinwi uansuk tongo. Samung to continue choli tongo. Iko oro ang tabuk gari rok tangnai rok hinno samung choli tongma ta. Bwswk balokha boundary rimani omo? Ha? Boundary rima khe bwswk balokha? Boundary rimani 1 year kha. 1 bosor kha, 1 bosor swkang mono boundary risika, hwnkhe tabuk oro kuai rok kaiwi, kuai rok kaisa torka tu hinwi ang oro samung choli nai hinwi tabuk kuai rok kaisa torbai khe ayang rogo. Gamro tabuk samung cholna naimani, o samung cholmani bisingtwi 2 din gap wngjak, salnwi gap wngjak, o salnwini bisingono o tin, iko boundary ni tin kwmai thangkha. Tamo uansuk mane sabo khokana nini kunu mwnam hai? Ani to oro suspect kwrwi o kami o, mane o area o ta RK Nagar o joto bai no ang kaham kwrwng no tongo, hasi khusi kheno kok sai tongo, joto bai no free. Hwnkhe ani mote khe kebono ang romwi maya ta, kebono ani suspect kwrwi. Ta uansukna mwnam o drugs chanai rok ba amo hai kunu? Mo ang uansukma khe mo drugs chanai rok to lamni laptham rok se twlang kha mo. Hai da. Hwnkhe mo pura sikok kotor no. Pura amtwi khlai chanai, sikok khai chanai no morok. Uansuk da ang. Bwswk piece rok na tin? Piece 15 ban, 15 ban wngwi tai, 15 ban wngwi tai satta piece. Hwnkhe wngkha khe, tin khe bo size? Tin de 6 foot. Omo o jagani hwnkhe bo area kwlai omo? Omo bo area kwlai? Hambai group iko omo Hambai group area kwlaio, hwnkhe chwng oro kaisa society swnamnai hinwi oro kha baksa kami hinwi swnam laikha ta. Acha, hwnkhe register tongya kho. Oro ki nini jaga simi da tong na gana gini teibo? Oro gana gini kwbangma paijak tongo. Yang rogo oro to khoroksa settle wngjak. Borok to waisa Monday ni horo hordi borok, borok tin khorang khna ba bo. Borok hordi borok, borok bo aro khoroknwi ba family chikon tongo ba ongkhor rakliya. Light thongnwi ba torch thonwi nahorkha nuhuya.